Wow. Ya, what's up guys, and welcome back to Best in the Tech YouTube channel. Sama gue Malvin, dan yes, di depan gue sekarang guys, udah ada sebuah box yang isinya adalah keyboard custom pre-built dari friends of ours di The Lazy Media. Jadi ini tuh adalah sebuah keyboard kreasi daripada Aldo, Sony, dan juga dari Jordi, The Lazy Gadget. Dan gue pengen ngecekin banget, karena memang sekarang tuh custom keyboard lagi happening banget ya. Mechanical keyboard lagi seru lagi, terutama karena sekarang lagi pada work from home, yang kerja pakai PC, yang pakai laptop tuh semua nyobain mungkin bisa dibilang, karena ya kerja di rumah jadi lebih leluasa, dan ini bisa dibilang ya sangat mengimprove produktivitas sih untuk punya mechanical keyboard yang bagus. Makanya kita akan unboxing dan sekalian ngomong kalau kalian juga yang lagi nyari laptop atau produk-produk MSI, itu kebetulan MSI lagi ada promo yang kalian bisa cek di sini. Oke, yuk kita cekin dulu. Nice box. Oke, so yes, ini dia guys. Brandnya adalah Roof dan nama produknya adalah Sera 68. Yes, karena ini adalah keyboard dengan total 67 plus satu buah keys yang pakai knob, dan kalian bisa lihat di sini adalah yes, ini adalah project personal mereka yang ketika gue tanya-tanya tuh ternyata makan waktu yang cukup lama guys, karena mereka ada beberapa parts yang dipertimbangkan masuk, itu butuh waktu nyarinya, dan sekarang udah ketemu. Makanya sekarang ini udah jadi produknya, dan yes, hopefully ini bisa jadi satisfying experience right out of the box dan nggak perlu ribet-ribet di custom lagi. Nah, ini mungkin buat cocok buat kalian yang pengen langsung out of the box keyboard pre-built yang udah asik. Oke? Dan kalian bisa cek aja ini di Instagramnya, yaitu @roofcollectionid. Oke, jadi keyboardnya ini, ini tuh ternyata box luarnya aja. Tuh, ada tulisan Type Your Perfection. Depannya juga sama, ini bahan boxnya tuh juga kayak premium banget, halus banget. Nah, di sini, yes, ada tulisan wireless 2,4 GHz, ada Gatron switch hot swap, dan ada rotary knob yang bisa diputer-puter nih. Nah, ini boxnya sih cakep banget sih, embossnya gitu-gitu juga semua asik. Dan kalau kita cek, nah di sini ada tulisan yaitu Milky Yellow yang menandakan ini menggunakan switch Gatron Milky Yellow. Yuk kita cek bareng-bareng. Alright, there you go. Kita keluarin. Jadi ini tuh ada tutup kayak plastiknya, lumayan buat kalian kalau kalian mau tutup keyboardnya kalau lagi nggak dipakai. Ada 2-in-1 keycap and switch puller. Jadi ini karena keyboardnya hot swap, bisa diganti-ganti. Yes, ini buat nyabut keycap dan ini buat nyabut si switchnya. Nice, ini tuh gue masih sering pakai juga yang dari keyboard-keyboard gue yang lain. Di bagian dalam kita bisa cek lagi ada aksesoris-aksesoris. Keren abis, ada keycap ekstranya. Dan jadi ada space bar berwarna pink dan juga berwarna kuning, dan ada tombol enter juga dan tombol escape. Jadi ini tuh semacam kayak aksen gitu kali ya. Jadi kalau kalian mau ganti-ganti memberikan aksen ke keyboardnya, tinggal pakein si keycap ini aja. Dan ini kerasa kualitas keycapnya tuh bagus banget. Kalian bisa lihat warnanya juga rapih ya, dan asik sih, pink sama kuning stabilo. Cakep. Boleh. Kemudian di dalam juga kita dapat sebuah USB to USB-C cable yang braided, jadi kualitas kabelnya juga lumayan bagus ya, udah braided kayak gini, ngingetin gue sama kabel-kabel dari brand Nomad, nggak ada branding apa-apa sih, simple. Dan terakhir ada USB dongle, karena keyboard ini yes punya wireless 2,4 GHz. Dan juga Bluetooth. Banyak ya fiturnya ya. The journey continues. Ada thank you card gitu guys, jadi di sini. Enggak, ternyata cuma ini aja. Hello, thank you for purchasing and choosing our product to continue your journey. Gila, ini bagus banget loh kartunya loh. Kayak tebel dan teksnya juga semua nice. Warnanya sesuai ya tadi ya sama accent yang dikasih di keyboardnya ini. Mungkin kalian bisa lihat dari kamera depan juga. Dan udah,
Itu semua untuk isi tadi dari box dan juga aksesorisnya. Sekarang kita masuk ke keyboardnya nih. Beuh. Ulala, ulala. Oke, gua keluarin dulu aja. Oh, yes. Look at that. Gila, cakep sekali guys. Kalian bisa lihat ini dia. ROOF Sera 68 pre-built keyboard yang udah komplit nih ya. Jadi kalian nggak usah pasang-pasang switch, stabilizer, keycap. Sekarang udah ada langsung di sini dan as you guys can see ini keren abis sih. Keycapsnya juga perpaduan warnanya gue suka banget. Monokrom minimalis tapi cantik. Dan kombinasi warna hitam putih dicampur sama knobnya. Yang warna hitam ini juga bagus banget sih kelihatan desainnya. Well done, well done. Oh. Oh. Wow. Alright, this is good. Untuk keycapsnya sendiri, dia ini menggunakan bahan PBT ya, kalau kalian bisa lihat. Dan juga dia tuh pakai cherry profile, which biasanya itu suka ada yang namanya interference. Tapi keycaps ini tuh udah didesain, ini yang tadi gue bilang agak makan waktu karena keycapsnya ini sengaja dicari yang ketebalannya pas dengan cherry profile, karena cherry profile itu kan agak pendek. Dan itu bikin dia jadi nggak ada interference. Kalau kita biasa tuh interference ada di row 3 ya, bagian enter gini. Nanti kita akan tes aja interference-nya, tapi kalau kita bisa lihat langsung di atas nih, layout-nya menarik banget. Ini layout keyboard 65% ya, karena dia nggak ada F-row, nggak ada function row-nya, cuma ada arrow keys. Ini yang membuat dia 65%, tapi dia exploded. Artinya apa? Artinya dia itu tersebar, kalau kalian bisa lihat nih ada sedikit gap antara keyboard yang keys yang enter shift gini sama yang bagian kanannya. Dan untuk right shift-nya juga jangan lupa kalau kalian beli keycaps cadangan ini 1,75. Tapi again karena keycaps-nya udah bagus sih, ini menurut gua wow, surprisingly good loh out of the box. Stabilizer-nya, terutama tadi ketika gua tes ya, mungkin kalau kalian denger. Itu bagus banget, udah nggak ada rattle. Terutama di spacebar-nya ini udah toki guys bawaannya kalau kalian bilang ya. Jadi wow, out of the box really good, surprisingly good. Dan kalau kalian lihat sedikit ya, ada beberapa detail-detail juga, ada LED untuk nandain ini untuk caps lock-nya. Ada gambar video yang gua agak bingung, dan ada gambar ini mungkin untuk lock apa gitu, Windows lock gitu. Bagian knob-nya sendiri ini bisa dipakai buat volume up and down dan bisa ditekan guys. Jadi kalau ditekan itu biasanya untuk mute. Kemungkinan juga bisa disetting nanti dari software, tapi nanti gue akan cek lebih lanjut. Dan terakhir di bagian atas ini adalah untuk connectivity-nya, di mana ada untuk connectivity dongle 2,4 GHz, ada USB, dan juga ada Bluetooth. Nah, kalau kita lihat ke bagian atas, ini tuh ada switch-nya. Jadi sekarang switch-nya ada di tengah. Kalau kalian pengen ke Bluetooth, kita switch ke sini. Dan lampu LED RGB-nya langsung hidup. Dan yes, super nice dan terang juga kalau kalian bisa lihat ya. Oke, nanti kita akan pairing ini ke laptop sambil kita cek ke bagian belakang sekarang. Nah, untuk bagian belakangnya cukup polos memang. Jadi dia nggak ada extra fit lagi untuk tambahan kakinya. Biasa kan kita bisa adjust, tapi ini untuk typing angle-nya sih setelah gua cek ya, kalau kalian bisa lihat nih. Ini cukup oke sih, nggak terlalu tinggi dan nggak terlalu landai juga karena ada sedikit naikan di sini ya. Dan ini juga tembus RGB, sama kayak bagian ininya juga tembus RGB. Jadi mungkin kalau lampunya pas lagi gelap, ini mungkin bakalan kelihatan bagus. Oke, nah sekarang kita akan coba apa lagi nih? Kita coba konekin ke laptop buat coba typing test.
Oke, so, yes, tadi kalian udah denger sound testnya gimana menurut kalian? Menurut gua sih ini asik banget, cuma tadi memang ada sedikit kalau kita denger rattle, itu cuma ada sedikit di bagian enter. Steps kirinya kayaknya perlu sedikit loop ekstra aja, tapi sisanya suaranya menurut gua nice, oke. Keycaps-nya juga bagus, feeling di tangannya juga enak, build quality overall juga oke. Dan sekarang gue cuma pengen sedikit ngecekin aja ke bagian dalam. Kalau kalian bisa lihat nih sekarang, PCB-nya ini dia menggunakan north facing ya. Yang mana artinya biasanya kalau sama keycap dengan cherry profile itu akan ada yang namanya interference. Kalau north facing tuh LED-nya di atas, menghadap ke atas ya. Nah sekarang gue akan coba testing aja, which is di row 3 yang gue pakai ini adalah key yang L. Itu kita akan coba masukin nih kertas untuk ngecekin apakah dia interference. Kalau interference itu kejepit guys, jadinya nanti kalau kita masukin, ini dia akan ketahan kertasnya. Nah sekarang kita coba tekan, dan ini gua nggak pakai tenaga sama sekali ya, jadi dia nggak kejepit, yang artinya bener keycapnya walaupun dia pakai cherry profile itu nggak ada interference. Dan dari sound testnya juga kalian bisa dengar kalau row 3-nya ini aman dari interference. So that's good job buat mereka karena mereka udah emang mikirin banget artinya kalau keycap dengan cherry profile tuh bakalan bahaya, tapi ini aman. Dan ini juga untuk hot swap. Hot swap ini adalah kalian bisa ganti-ganti switch-nya. Switch bawaannya ini adalah Gateron Pro Yellow. Jadi ini bukan Milky Yellow ya. Kalau Milky Yellow tuh atasnya pakai bahan yang lebih translucent, lebih padat, dan bukan bahan yang polikarbonat kayaknya. Jadi ini Gateron Pro Yellow, bukan Milky Yellow harusnya. KS9 kodenya. Dan in terms of typing experience menurut gua ini enak-enak aja, nggak ada keluhan sama sekali sih dari gua ya. Enak banget, dan dengan adanya tadi knob dan arrow cluster yang terpisah, ini juga bikin jadi lebih oke. Nah sekarang gua coba pengen pasang accent keycaps-nya ke sini buat ngasih lihat ke kalian aja kira-kira kayak gimana nih jadinya. So, yes, ini dia setelah dipasang accent keycaps-nya, cakep banget. Gue harus bilang, gue belum pernah lihat keyboard dengan tampang kayak gini guys. Terutama di bagian Stabilo Yellow-nya ngingetin gue sama Cyberpunk di tahun ini. Dan menariknya juga ya ini guys, karena dia udah ada knob. Karena tren knob 2021 ini, ya sekarang kalian bisa atur volume langsung dari sini aja. Biasa kan kalau dulu pakai function row, ini bisa diganti langsung ke knobnya. Dan untuknya tinggal ditekan aja knobnya. Itu juga asik. RGB full. 3-way connection, kalian ada wireless dongle 2,4 GHz, ada Bluetooth dan juga ada kabel, plus dia ada baterai juga 2400 mAh yang bisa dipakai buat wireless tadi. Jadi not bad, not a big battery, but I think it's more than enough. Oke, terakhir sedikit comparison aja, karena ini layoutnya agak unik ya, 65% exploded. Ini gua ada Noir N1 V2 yang 65% biasa. Jadi kalau kalian bisa lihat nih, dia nggak ada jarak di antara arrow-nya ini. Sebagai perbandingan ya, kalau ini kan dia ada jarak di arrow-nya, jadi kalian bisa lebih lebih pas, nggak sering kepencet salah. Kalau gua itu di 65% yang kayak gini sering kepencet ke ini guys, ke arah atas ini kadang-kadang kalau mau cari arrow, jadi dengan adanya separasi memang jadinya lebih oke. Nah, buat harga dari keyboard ini sendiri, gue baru dapat info pastinya yaitu di 1,699 juta rupiah, dan menurut gue ini tuh oke banget loh buat yang ditawarkan sama keyboard ini. So, yes guys, I think that's it. Itu tadi untuk unboxing dan juga first impression daripada ROOF Sera 68, keyboard project pertama daripada TLM, daripada Aldo, Sony, dan juga Jordi. And I gotta say, mereka done it really well. Congrats buat mereka. Salut, ini kayak bener-bener passion project gitu ya jadinya ya. Mereka bikin keyboard pre-built yang emang bagus, out of the box, tinggal dipakai aja. Fiturnya juga lengkap, keycaps-nya juga cakep, didesain dengan tambahan aksen yang juga bikin menarik banget, eye-catchy banget. Dan ya hopefully sih gue akan coba testing lagi lebih lanjut. Dan kalau kalian ada pertanyaan seperti biasa, tulis aja langsung di kolom comment section di bawah. Gue akan sebisa mungkin menjawab pertanyaan kalian. Dan kalau kalian suka videonya, boleh langsung aja diklik tombol jempol, karena itu akan ngebantu banget channel Basing.Tech. Dan juga komen di bawah, menurut kalian gimana sih ROOF Sera 68 ini, apa yang perlu diimprove, biar nanti tim dari TLM juga mungkin bisa baca-baca komen kalian. Oke, segitu aja. Nama gue Malvin, stay safe, stay healthy, and I'll see you guys on my next video. Ciao! Oh ya, subscribe, hidupin lonceng. Lupa. Ternyata di knobnya juga ada ini loh, lampu kedip-kedip.